Maleifua maia Samoa le atunuu pele i lenei taeao fou. Ia o tatou o i le Atua, sula Lona alofa ma Lona agalelei. Omaia, o le a tatou tapuai atu i le Atua. Faauta o le ao pupula ua ufitia ai i latou a o tautala ia. Faauta foi o le siufofoga mai le ao ua faapea mai, O lou atalii pele lena, ou te fiafia ia te ia, ia outou faalogo ia te ia. O le tatalo o le Agaga Paia. Lo matou Tama e oe i le lagi, e paia, e silisili ese lava lau afio. E le auga i lo matou faatauvaa ona fesagai ma lou mamalu. O le ala lea o la matou muai tatalo, ina se i e afio ifo e ala i lou Agaga Paia Tama e, ma e aiaina faamoemoe ma loto o la matou osigataulaga nei, ma si o matou atunuu pele, ina ia amata i lou manuia, faaiu lenei tapuaiga, faasilisiliina o lou lava viiga. Ona o Iesu ua ala ai la matou tatalo. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Tusi Faitau ua filifilia mo lenei aso, maua mai le Feagaiga Fou, Mataio lona mataupu e 17. Ou te faitauina mai le fuaiupu muamua e oo atu i le fuaiupu e 13. Mataio 17, ou te faitauina mai le fuaiupu muamua e oo atu i le fuaiupu e 13. Faafofoga ia o nisi nei o Afioga Paia a lo tatou Alii. Ua mavae atu aso e ono, ona o ai lea o Iesu ma Peteru, ma Iakopo, ma Ioane lona uso, ua ia avae ia te i latou i le mauga maualuga ua na o i latou lava. Ona liua ai lea o ia i o latou luma, ua pupula mai ona fofoga e pei o le la, ua sisina mai foi ona ofu e pei o le malamalama. Faauta foi, ua faaali mai Mose ma Elia ia i latou, ua latou fetautalatalaai ma ia. Fai mai ai lea o Peteru iā Iesu, Le Alii e, e lelei ona ua tatou i inei. A e finagalo i ai, ou te faia i inei ni fale apitaga se tolu, mo oe le tasi, mo Mose le tasi, mo Elia foi le tasi. Faauta o le ao pupula ua ufitia ai latou a o tautala ia. Faauta foi o le siufofoga mai le ao ua faapea mai, O lou atalii pele lena, ou te fiafia ia te ia. Ia outou faalogo ia te ia. Faalogo ai le ausoo, na latou faapauu fāo ai lea, ua matua matatau lava. Liu atu ai lea o Iesu ua pai atu ia te i latou ua faapea atu, Inā tutū ia outou, aua foi tou te matatau. Tetepa ae lea o latou mata, ua latou le iloa atu se tasi, ua na o Iesu lava. Ua latou o ifo i le mauga, vavao atu ai lea o Iesu ia te i latou ua faapea atu, Aua ne i outou tau atu i se tasi le mea na vaaia, seia toe tu mai le Atalii o le tagata mai e ua oti. Ona fesili mai lea o ona soo ia te ia, Se a le mea ua fai mai ai le au tusiupu, e ao ina muai sau o Elia? Tali atu ai lea o Iesu ia te i latou, E muai sau lava Elia, ma toe fuatia mea uma. A ou te fai atu ia te outou, ua mavae ona sau o Elia. E le i iloa foi o ia e i latou, ua latou faia ia te ia o mea ua latou loto i ai. Ua faapea foi le atalii o le tagata, o le a faatigaina e i latou. Ona iloa ai lea e le ausoo, o Ioane le Papatiso ua fetalai atu ai o ia ia te i latou. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogo i ana Afioga Paia, ma ia tumau atu ia te ia lona lava viiga, nei ma ia oo i le faavavau, faavavau lava. O le lauga i le Suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua le lauga i le Tusi Sa Faitauina. Mataio lona mataupu e 17, a ua faaaogaina le fuaiupu e 5 ou te toe faitauina. Faauta o le ao pupula ua ufitia ai i latou a tautala ia. Faauta foi o le siufofoga mai le ao ua faapea mai, O lou atalii pele lena, ou te fiafia ia te ia, ia outou faalogo ia te ia. O le autu o mafaufauga faaleagaga o lenei aso, e tusa o le faasinoga o le Tusi Faitau Aso, o lo o faapea, Atalii o le Atua. Atalii o le Atua. Ua taoto ia maopoopo faalupega o Samoa. Ua iloga faalagiga o Tama ma Aiga o Aiga foi ma Tama. E faapena foi i faleupolu o tofiga. O maualuga faale-atunuu, o paia faale-Ekalesia ma maupuepue faale-Malo, e taua i le soifuaga o so o se Samoa. Aua o faalagiga ia e iloa tonu ai le tagata ma lona faasinomaga. O le autu o mafaufauga faaleagaga o lenei aso o lo o faapea mai, le atalii o le Atua. O lona uiga o le faalupega e faasino iā Iesu lo tatou Faaola, ina ia manatua ai pea i tatou uma le faasinomaga o Iesu, aua ua taua o Ia o le Tolutasi, Tasi Tolu Paia o le Atua o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Na afio mai le Atua le Alo i le lalolagi, na te faaolaina tagata agasala. Ma o Iesu lava ia, na ia taua ma talai atu o ia lava o le Atalii o le Atua. A o lo o molimau foi i ai Ioane. Aua e le i auina mai e le Atua lona Atalii i le lalolagi, ina ia faamasino i le lalolagi, a ia faaolaina le lalolagi ia te ia. O le faatuatua ia te ia, e le faasalaina o ia, a o le lē faatuatua, ua uma ona faamasino nei lava o ia, aua e le i faatuatua lava ia i le igoa o le Atalii e toatasi o le Atua. Na molimauina e agelu i le tele o tala ma faaaliga ua maua, o ia lava o le Atalii o le Atua. O lo o faamauina foi e Mataio le tala i le taimi na papatisoina ai e Ioane Iesu. Ae malele mai le siufofoga mai le lagi ua faapea mai, Lou atalii pele lena, ua ou fiafia lava ia te ia. E tele molimau ua faailoa saga talaiina ai le faalupega o Iesu, o le Atalii o le Atua. Na i ai Iesu i luga o le vai, ua omai foi i latou nai le vaa, ua ifo mai ia te ia ma faapea mai, E moni lava o oe o le Alo o le Atua. O Iesu lo tatou Faaola, o le Atalii o le Atua. O ia lava o le Alo o le Atua. O le paia o paia. O le mamalu o mamalu. E gata upu a le tagata. e lē mafai ona sula, pe lagi ni tini o le mamalu silisili ese o Iesu. Auā o Ia lava o le Tama, ma le Alo ma le Agaga Paia. O le vaega o le tusi sa faitauina na vaai tino ai soo o Iesu i le mamalu o Iesu i lona tulaga Atua. Peteru ma Iakopo ma Ioane, latou ia na o ae mai Iesu i le mauga. A o i latou lava. Na liua ai lea o Iesu i o latou luma. Fai mai le molimau, ua pupula mai ona fofoga e pei o le la. Ua sisina mai foi ona ofu e pei o le malamalama. O lo o taua e faapea na fitia i latou i le ao pupula, a o tautala ia. Faauta foi, o le siufofoga mai le ao ua faapea mai, o lou atalii pele lena, ou te fiafia ia te ia, ia outou faalogo ia te ia. Faalogo i ai le ausoo ona faapauu fao lea, ua matua matatau lava. Na latou fesiligia ma tuufesili iā Iesu. O i na toe tau ai e le ausoo iā Iesu mau ma upu a le au tusiupu e faapea, e ao ina muai sau o Elia. Tali Iesu, e muai sau a Elia. Toe fuatia mea uma, ae ou te fai atu ia te outou, ua maea ona sau o Elia, ae le i iloa foi o ia e i latou. O le atalii o le Atua, o le alo o le Atua, o faalagiga ia o le mamalu ma le silisili ese o le Atua. O ia foi o le atalii o le tagata, auā na fanau o ia faapei o se tagata, ina ia fai o ia mo tatou faaola. O le alo o le Atua ua talaiina ai lona itu Atua, a o le atalii o le tagata ua taua ai lona itu tagata. Sa soifua ma militino Iesu ma tagata, sa ia aoao atu foi ma faailoa le soifuaga faale-tagata, e ui ina feagai ma luitau ma tiga o le ola, sa ia malo ai ma faia le faaaoao ina ia manuia le tagata. O Iesu lava o le atalii o le Atua. O le alo o le Atua, o ia foi o le atalii o le tagata. Na taua le Mesia o le atalii o le tagata. Taua e le perofeta o Tanielu, mai na ou iloa i faaaliga i le po faauta foi, ua afio mai i ao o le lagi, le e pei o le atalii o le tagata. Ua oo foi ia i le ua mai anamua ona aso, ua latou momoli ia te ia i ona luma. Ua foaina atu ia te ia le pule, ma le viiga, ma le malo, ina ua auauna ia te ia o nuu uma ma atunuu, ma gagana eseese. O lana pule, o le pule e faavavau. E le mavae atu ia, o lona malo foi e le faaumatia. Samoa e, le atunuu pele. I Samoa nei ma atunuu e mamao i so o se tafa o le kelope, ua faavae si o tatou atunuu i le Atua. Le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ua manino o Iesu o le atalii o le Atua, o ia foi o le atalii o le tagata. A o le fesili, po o ai ea la tatou? Samoa e, o i tatou foi o atalii o le Atua. Aua o le isi foi lea igoa o Atamu mai le amataga, o le tama o tagata uma. O le uluai tagata na faia e le Atua. Tasi foi lea igoa o Isaraelu. O lo o faapea ona fetalai mai o Ieova, o lou atalii Isaraelu, o la'u ulumatua. A o le faalupega foi lea o tagata ua faatuatua, o i latou uma ua taitaiina e le Agaga o le Atua, o atalii i latou o le Atua. O molimau ai Paulo i le Ekalesia i Roma. O lo o molimau mai lava le Agaga i o tatou agaga, o fanau i tatou a le Atua. Afai foi o fanau i tatou, o suli foi, o suli lava o le Atua, o suli faatasi ma Keriso. Pe afai tatou te tiga faatasi ma Ia, ina ia faamanuiaina foi i tatou faatasi ma Ia. O le faamanatu o le talalelei mo i tatou i lenei aso Samoa. Aua ne i galo ia i tatou, o i tatou foi o atalii o le Atua. Ua fou tapena ia tatou feau ma tiute o lenei aso. O le tagata malana ua tofia i ai. Ia tatou manatua le siufofoga mai le ao, vaaia e soo Iesu. Lou atalii pele lena ou te fiafia ia te ia, ia outou faalogo ia te ia. Faia mea uma o lenei aso ma le faalologo i le atalii pele o le Atua. Auā o lo tatou faailoaina lava lea o le silisili ese o lo tatou Atua. O le faatinoga e ala i le onosai, e ala i le faapalepale, e ala i le faamaoni ma le loto finafinau i feau ma galuega. Aua o lo tatou sao lena e tali atu ai lo tatou Alii ina ua suli faatasi i tatou ma Ia, ia aunoa ma le faaonoono ia te Ia. Aua o tatou lava o le fanau a le tagata. O tatou foi o atalii o le Atua. E tatau ai ona o tatou lagona le salamo ma talia lo tatou faalupega o atalii o le Atua, e talaina ai ma faailoa pea le silisili ese o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia manatua, ne i o tatou mitamita ua suli faatasi i tatou ma Keriso, ona tatou le faalogo lea. E pei o le siufofoga mai le lagi o lou atalii pele lena ou te fiafia ia te ia, ia outou faalogo ia te ia. Amene. O le a tatou vivii atu i le Atua i le pese ua saunia. Faafetai i le Atua, lena tatou. talosaga, tatalo le faafetai, faatoesega ma momoli o tatou manao i le Atua, faatasi ma le tatalo faamanuia. Tatou ifo ma tatalo. Le Atua mamana e, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Le Atua lava oe mai le vavau e oo i le faavavau. O lau pule aoao e i le lagi ma le lalolagi ma mea uma ua tumu ai. Le Atua oe o le alofa ma le alofa mutimutivale uma lava. Lou alofa lea lo matou Atua, ua matou molimauina. Ina ua e fagua le soifua o si o matou atunuu o Samoa i lenei taeao fou i lou filemu. Faafetai i lenei aso ua foaina, faaopoopo i faitauga o aso lo latou soifua ma lo matou ola. Faafetai aua o oe sa e puipui ma leoleo, malutia lo latou soifua ma lo matou ola. Viia lou agalelei, le ola ma le malosi, le tele o au meaalofa foaifua, o taleni ma agavaa eseese o le tagata ma lana faiva ma tiute ua auauna ma galulue ai. O mea lava ia na faamaite e lau afio. Faafetai i nai o matou aiga ma nuu ma lenei atunuu. O matou aiga o i ai pea tapuaiga a nai o matou tama ma tina matutua, taputapuaia faiva o si o matou atunuu. Matou faafetai lava lo matou tama. Ua lava le soifua afu ma le soifua matutua o ou tagata. Fai pea ma lesona ma aoga mo i matou uma, ina ia o matou manatua ai o latou soifua aoga. Matou faafetai i lo matou Atua e, na ia matou fanau ua fai lava ma tamai olive i laoai, faafiafiaina ai matou i lau aloa taua. Viia lou agalelei, aua ua matou mautinoa lou fafagaina pea o lo matou ola. Ua matou le oge pe matelaina pe galala, aua ua faasafua mai pea lou alofa ia i matou e le aunoa. Viia lou alofa lo matou Tama, ona o lau Tusi Paia ua matou faalogo, fafagaina lea o lo matou ola faaleagaga, ma faamanatu mai ia i matou, o i matou lava o fanau a lau Afioga. Ua matou faatamala, ae faafetai i le Alii, le galuega lilo a lou Agaga Paia, faia pea e ui ina matou o ese i le tele o taimi, a o le viiga o lau afio aua ua malie lou faapalepale mai, ina ua e le taui mai lou toasa, a o lou agalelei ma lou alofa e muamua pea ma mafutaina ai i matou e lou lava Agaga Paia. Sili le matou loto faafetai, le taulaga o le togiola ma le faaolataga na saunia e lou lava Alo pele o Iesu Keriso. O lona soifua na ofoina atoatoa, ne i mama ma magalo ai i matou, saofaga lo matou ola, ina ia faalagi faatasi matou o fanau o atalii o le Atua. Matou tatalo, ia tumau atu i lau afio le faafetai ma le faamanu, ma ia viia pea lau afio e le aunoa mai ai pea lava e oo i le faavavau. O le ifoga e agasala le ifoga a lou atunuu lo matou Atua. Matou faamaualalo ma faatoese, aua ua loa ona e silafia i matou uma taitoatasi mai lava i taitai o si o matou atunuu, taitai o Ekalesia, o aiga, e oo ina ia matou fanau lo matou Tama, augavale i matou, ua matou sese ma agasala pea i luma o lau afio. Ina ua matou le lagona le taua o lo matou valaauina, faatumutumulima la matou galulue, le Alii, faamolemole avea se mataua o le toto o lou Alo Iesu Keriso, mama ma magalo ai le ifoga a lou atunuu i lenei taeao. O oe o le Atua o manuia, o le Atua lau afio e malie ai o matou manao. Matou tatalo, faamanuia lau afio i si o matou atunuu o Samoa. Mai lava i ona taitai e oo i se ua aupito itiiti o a matou fanau. Faamanuia lau afio. Toto faasalalau o lenei atunuu, e o lo o auauna ma tapuai ma galulue ma ofo pea la latou tautua le faatuaoia i so o se ala, i atunuu mamao ma so o se tafa o le kelope. Faamanuia lau afio, alo i faiva ma galuega o lenei aso. Tuliloaina e lou alofa lo matou Tama. Ma ia malutia le soifua o ou tagata galulue, aua le tauatinaeina o si o matou atunuu o Samoa. Agalelei le Alii e, pule ma le aufaigaluega a le TV, o latou ola galulue taulogologo ai lo matou atunuu e ala i faasalalauga. Maua le malolosi fiafia i le galulue, ia faatumauina ai pea viiga o oe lo matou Tama. Matou tatalo, matou manatua, o ai ua moomia lau fesoasoani i lenei taeao, ua ala mai i faanoanoaga ona o mafutaga valavala aemaise le maliu ma le oti, faamaise ma faamafanafana le agaga o lau Afio. I latou foi o moomia togafitiga ona o mai o le tino, Tama e lagomalu aao alofa o lau Afio. Agalelei i le tapuaiga a tama ma tina o si o matou atunuu, ina ia amata mea uma o lenei aso i lau afio ma faaiu e faasilisiliina pea lou viiga. Alu le Alii e, o matou lagona ma manatu, ina ia tumau ma faatasi mai i lau afio mo i matou uma, e faigofie ona matou alagaina pea lau afio e le aunoa ma i ai pea lava e faa. O nisi na o a matou tatalo, a ua e silafia mea tatau mo i matou i le aso ma le aso. Matou ofo atu a matou tatalo faatasi ma le tele ma le anoanoai o tatalo lilo e faaleoina i le loto o le tagata lava lo matou Tama. Matou ofo atu e faia lou finagalo, aua o matou loto. A o le manuia ma le filemu, o oe le Atua lo matou Tama e. Le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, le mafutaga mafanafana ma lou lava Agaga Paia, ia tumau mai pea ia te i matou, luga o Samoa ma atunuu uma, nei ma ia oo lava i le faavavau, faavavau lava. Amene.